Шупашкар урамӗсене автопӑкӑсенчен тасатас тата синкерлӗ пӑтӑрмахсенчен хӑтарас тӗллевпе ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче транспорт реформине хута ячӗҫ. Ырӑ шухӑшпа кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсем хальлӗхе сахал мар ыйту ҫуратаҫҫӗ. Вӗсен хисепне чакарма пултаракан меслет пур. Ун пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Кирек епле ҫӗнӗлӗх те шиклентерет. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса автобуссем хӑнӑхнӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнса урӑххипе кайни те ҫаплах. Вӑхӑтлӑха, шантарать хула ертӳлӗхӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе ҫураҫма хӑвӑртрах та ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе вӑл телефонсенчи ятарлӑ хушӑмпа усӑ курма сӗнет. Ун ячӗ – ӑслӑ транспорт. Хӗрлӗ пӑнчӑ вырӑнче эпир тӑратпӑр. Приложение ӗненес пулсассӑн ҫак ҫеккунтрах пирӗн пата тӑваттӑмӗш троллейбус ҫитмелле. Шӑпах вӑл ҫул ҫинче пырать те. Ҫак вырӑнтанах ҫывӑхрине кӑна мар, пач урӑх ҫулпа урӑх хисеппе ҫӳрекен аякри автобуссем ӑҫтарах пынине те пӗлме май пур. Кӗсьери юлташ вӑхӑт-вӑхӑтран тӗлӗрсе илет пулин те ҫул-йӗрне пӑтраштармасть. Ҫавӑнпа та пӗр районтан тепӗр района мӗнпе ҫитмелли пирки унпа канашлама ан ӳркенӗр. Кӗсьене ҫӳхетесрен, вӑхӑта ҫухатасран, кӑмӑла та хуҫасран сыхлӗ кӗсьери юлташ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.